Honódin Allah inde baze gozob di no gore. Thík. Suzuk di raké de, ki Allah ye añáráre emtihan goribo, ítarare añára kessú gorí ne no gorí. Allah ye zodi, Allah húde goitto buli, Arkanor zomin azad gorí felaito no ze. Allahr to kudrot yián nai, kintu Allah ye añáráre uzu sai roiye, añáráre uzu sai roiye de, ítara diyore goraiyum de, ítara gore ne sai buli hoi sai roiye de. Thík todruf, ítara yó de, añára kessú gorí ne, añára kessú hoi ne, Allah pake sai roiye. Zodi saito buli, Allah ye fúañti fúañti zuddor gúcona goródde óile, tarare Allah ye hótom gorí no faitto? Gail de diyala, gal beha ói no faitto? Faitto, kintu ki Allah ye no goribo, Allar nezam no, Allar nezam óilde ki manúc di goron. Ar zonno incállah basi, Allah taala añára beggúnore, e ulamaye keram ól, zin mortoba ola, ala bala, ehón bortoman zin añárar Cékul Hadis ól asé, añárar matar tas ól asé, in beggúnore añára kodor goríyum. Zin guzori giyé de asé, in guzori giyói. Inore kodor no gorí de óile, añárattún ino Allah ye sini loi zaiboi. Zin boro boro muhaddisin ól Allah taala loi giyé tuli. Allah taala añára beggúnore ulamare kodor gorí, batelor birudde sob somoi imanor jozbar sáte mukabela goríbolla toufik nosib forma. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.